Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün köpek ödül maması ve Pati Gurme firmasının gönderdiği ürünler arkadaşlar. İkisi bir firma. Gönderdiği ürünler gerçekten köpeklerimizin kemirmesi ve gelişim açısından en doğal, en organik ürünlerdir arkadaşlar. Bunları ben internette incelemiştim fakat kargomuz geldi. Bu kargodaki ürünleri sizlere göstereceğim. Öncelikle kargomuzdan ilk çıkan ürüne bakıyoruz. İlk çıkan ürünümüz arkadaşlar, dana kamış dedikleri ürün arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi protein %82.7, yağ 1.4, tüketim süresi 3 yıl arkadaşlar. İletişim numarası, Instagram adresi ve sitesi arkadaşlar. Şöyle ürününden kullanıp arkadaşlar açıp kullanıp tekrardan su bandıyla yapıştırabiliyorsunuz. Ürün şu şekil. Dana kamış arkadaşlar. Bunlar tamamıyla doğal olan ürünler. Sıra geldi ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüz ise inek memesi arkadaşlar. Bunları doğal ortamda sterilize edip kurutup böyle evcil hayvanlarımız için hazırlıyorlar arkadaşlar. Pati Gurme firması. %76.3 protein, yağ oranı da %9.2 arkadaşlar. Geldik diğer ürünümüze arkadaşlar. Üçüncü ürünümüze. Dana Aurt arkadaşlar. %77.2 protein, %8.1 yağ oranı arkadaşlar. Dana Aurt arkadaşlar. Bunları arkadaşlar köpeklerimiz için günlük hem ödül maması niyetine hem de kemirmesi için öyle pet shoplarda satılan standart kemik tarzı ya da kemirmesi için deri tarzı şeylerden değiller arkadaşlar. Ama bu ürünleri çok rahatlıkla köpeğinize verebilirsiniz. Yavru köpek olsun, büyük köpek olsun. Çünkü bunlar hayvanların doğal bedenlerinden yapılmış olan şeyler. Dördüncü ürünümüz arkadaşlar. Kuzu kulak. %88.9 protein, %2.9 yağ oranı var. Şöyle kulaklar arkadaşlar. Kurutulmuş, gerçekten de tertemiz şekilde köpeğinize verebileceğiniz bir ürünler. Bunlardan birer tane verebilirsiniz. Mesela burada kuzu kulağı örnek veriyorum arkadaşlar. 4 tane kuzu kulağı var. Her seferinde ödül niyetine ya da kemirmesi adına, canı sıkılmaması için her seferinde birer adet verebilirsiniz. Bu en beğendiğim ürünlerden bir tanesi. Büyük ve güçlü çeneye sahip köpekler için kuzu ayak arkadaşlar. %62.3 protein, yağ oranı 5.7. Şöyle göstereyim size ürünü. Büyük köpekler için gerçekten uzun süre onları kemirmesini sağlayacak, çene yapısını güçlendirebilecek bir ürün arkadaşlar. Gelelim 6. ürünümüze. Dana ciğer arkadaşlar. %80.2 protein, 12.2 yağ arkadaşlar. Bildiğimiz arkadaşlar dana ciğerini kurutulup ufak parçalara bölündürüp hem ödül mama niyetine hem de kemirmesi adına günlük 1-2 adet verilebilir. Gerçekten de hem protein olanağı çok yüksek olan gıdalar arkadaşlar, bu Pati Gurme'nin yaptığı ürünler. Diğer ürünümüze geldik, 7. ürünümüz. Kuzu iskembe arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar protein oranı 67.9, yağ oranı 14.7. Çok güzel kemirebileceği ürünler arkadaşlar köpekler için bunlar. Şöyle göstereyim size yakından da ürünleri. Kuzu iskembe. Evet, sıradaki ürünümüz arkadaşlar kafa derisi arkadaşlar.
%70.1 protein, 11.3 yağ oranı var arkadaşlar bu ürünün. Şöyle göstereyim. Büyükbaş küçükbaş hayvanların kafasından çıkan deriler arkadaşlar. Kemirmesi için gerçekten ideal ürünler. Pati Gourmet'in yaptığı ürünler. Diğer ürünümüz ise dana kuyruk arkadaşlar. 54.7 protein, 12.4 yağ oranı var arkadaşlar. İçinde de gerçekten bu ürünler yani tamamıyla dolu, yani boşluk yok arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim size. En beğendiğim ürünlerden bir tanesi arkadaşlar. Dana gırtlak. Gerçekten de çok güzel bir ürün. Köpeğiniz bunu gerçekten de severek yiyebileceği bir ürün. Çok lezzetli bir ürün. Bu ürünleri zaten buza verdiğim zaman her birini teker teker videoya çekeceğim. Siz de görebileceksiniz arkadaşlar. Diğer ürünümüz ise dana kulak arkadaşlar. Protein oranı gerçekten çok yüksek. %91.8, yağ oranı %2.5 arkadaşlar. Ürün elimle aynı boyutta diyebilirim size arkadaşlar. Sıradaki ürün arkadaşlar kuzu gırtlak arkadaşlar. Dana gırtlağa göre boyutları küçük ister istemez, hayvan küçük baş büyük baş oranına göre. Ama burada da yine gerçekten pakette de dolu dolu bir ürünümüz var. %71.5 protein, yağ oranı 13.9. Buradaki ürünümüz ise arkadaşlar dana ense siniri, %75.8 protein, yağ oranı gerçekten güzel, %10 yağ. Ben ürünleri gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Ürünleri şöyle tekrardan göstereyim sizlere. Köpeğinize günlük olarak verebileceğiniz ürünlerdir arkadaşlar. Hani ödül maması olarak ya da kemirmesi için, rahatlaması için, enerjisini verebileceği, çene yapısını güçlendirme adına verebileceğiniz ödül mamaları. Ben buradan Pati Gourmet ailesine, köpek ödül mamasına teşekkür ediyorum. İnternet adresleri arkadaşlar patigourmet.com, Instagram adresleri köpek ödül maması. Bilginiz olsun. Tekrardan şöyle bir göstereyim size ürünleri. Şuradan köpek ödül mamasının alttan tire, diğeri de www.patigourmet.com. Telefon numarası da arkadaşlar 0554 919 8450. Ürünler için gerçekten çok teşekkür ederim Pati Gourmet firmasına. Her birinin tekrardan diyorum arkadaşlar, buza verdiğim zaman buzun tepkilerini hep beraber göreceğiz. Daha önce birkaç tane ürünü kullandım, gerçekten de güzel. Ama videoyu kaydetmemiştim. Bu ürünlerin her birini kullandığım zaman her biri için ayrı bir video çekip sizlerle paylaşacağım. Kesinlikle denemelisiniz. Şöyle bir şey diyeyim. Köpek ödül mamalarını biliyorsunuz, sürekli bir bisküvit olayı var. Ayrıyetten de işte büyük kemiğe benzetmeli derilerden her pet shop'ta satılmış ürünler var. Tabii girdiğiniz zaman pet shop'lara o ürünler her zaman böyle açık. Yani toz, pislik, her şey üstlerinde oluyor. Ayrıyetten de köpek onunla uzun süre oynayamıyor. Çünkü belirli bir tat oranı var. Fabrika işi diyebilirim ben onlar için arkadaşlar. Ama fakat Pati Gourmet gerçekten de burada bir sanatkarlık yapıp ürünler çok iyi. Farklı yağ oranları, farklı protein oranlarına sahip. Köpeğimiz bunları kemirirken hem bedensel de gelişimini sağlayacak, hem dediğim gibi çene kaşları, kafa yapısı da çok büyük bir destek olacak. Sizin de tercih etmenizi düşünüyorum. Fiyatlarının hepsinin arkadaşlar patigourmet.com'dan bakabilirsiniz.
Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Buradan Pati Gurme ailesine çok çok teşekkür ediyorum. Bu videonun altında açıklamadan görebilirsiniz linkleri, telefon numaralarını. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.